syĩ mũsyĩ nũndũ wa kũsya school fees. Na nĩenda ũmũtavya kĩndũ kĩmwe, kana nga syana sitũ no mbaka tũnyuvane, tũnyuve mũtongoi ũtonya kwĩw'ĩa asyai tei, kwĩse kwĩthĩla ethĩwa nĩ kĩndũ kĩkwĩtwa bursary, tũũnengewe silingi 2000. Mũthenya ũmwe nĩnakomanie na mama ũmwe vaya, bursary ũnenganwe kwa sikũ. Ĩmaiũnĩ, athi akwĩkya moko na makũlya mana ya akina mamelĩ. Nũndũ e kyaũ? Ambĩa, "Mwana, tũendete kwosa bursary ya 2000, na kana kakwa kasomeaa Siakango, naĩtwe ivisi wa 36,000." Kangĩ ambĩa kasomeaa na kũu Alliance, na ndaĩtwe ivisi wa 73,000, na maendete ũnewe ivisi wa silingi 2000. Navũwa mũvuko, namavatila namea ũme kũkilivu kwĩlĩ kũkaũka nũndũ mũĩ kũkwata asuo, kwata na kũkwata. Na nĩenda ũmwĩa, nyie naũkomwatha andũ makwa na tũkwatĩanĩa vamwe. Ve kĩndũ kĩtawa public participation kya mũtongoi, alo, kya mũtongoi mũnyuve. Naĩle kũka vaa no tũkwĩkala nthĩ. Tũkũlany'a i project mũkwenda twambe kwĩka, kana nga twĩamba kwĩvĩa.